Mafhungo ane ra khou ḓo u a wana kana u funzana ngao matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou a wana kha Luka, ndi Luka chapter 15 ri tshi khou thoma kha 17 ra swika kha 19. Luka ndi chapter 15 ri i thome kha 17 ri swike kha 19. Murena kha vha hule ka Yehova kha vha hule kha vha hule kha vha hule ḽiṱuku Ro vhala Luke um, chapter 15 verse 17 to 19 i ri, Ndi he a thoma u ḓihumbula a ri, Khotsi anga, vhashumeli vhawe ndi vhanzhi, vha na vhuswa vhunzhi, nṋe ngeno ndi khou fa nga nḓala. Ndi ḓo takuwa nda ya ha khotsi anga, ndi ḓo ri, Khotsi anga, ndo tshinya phanḓa ha Waṱaḓulu na phanḓa hau. 19. A tho, a tho ngo tsha fanela u pfi murwa wau, nnyite muṅwe wa vhashumeli vhau. When he came to his senses, he said, How many of my father's hired servants have food to spare? And here I am starving to death. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Hallelujah. Hallelujah. Eh, kha vha ri ndi thome ngo u vha dzhiela nṱha vhoṱhe vho swikaho fhano ḓuvhani ḽa ṋamusi. Hallelujah. Ri livhuwe tshilidzi tsha Mudzimu eh, tsho zwi konisaho uri nṋe na vhone ri dovhe hafhu ri ṱangane na kha Sondaha ya ṋamusi. Hallelujah. Haya mafhungo ane ra khou a vhala matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi mafhungo o ṅwaliwaho nga Luka. Luka ane u ḓivhea sa uri Luka o vha a physician and Luka o vha a muṅwali. Hoyu Luka o ṅwalaho haya mafhungo ane ra khou funzana ngao matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Heinoni bugu ya Luka kha dzi Gospels ndi yone bugu ndapfusa. Hu na Mateo, hu na Marko, hu na Luka hoyu, hu na Yohane. Kha dzi Gospels hedzi nṋa dza Thestamennde Ntswa, bugu ya Luka ndi yone yo lapfesaho kha dzi Gospels dzoṱhe. Ngani? Ngauri Luka a tshi ṅwala, ngauri o vha a tshi tou vha muṅwali, o vha a tshi tou dodombedza. Haleluya! Zwi amba uri Luka na tshithu tshiṱukuṱuku tshine khamusi riṋe vhaṅwe ra vhona uri zwa zwi songo tea-vho zwo tou ṅwaliwa hezwi, mara Luka o vha a tshi ḓifha tshifhinga tsha u ita risetshe ya zwenezwo zwithu a zwi ṅwala nga u tou dodombedza. Haleluya! Ndi ngazwo heinoni bugu ya Luka kha dzi Gospels i yone bugu ndapfusa kha dzoṱhe. Haleluya! Tshiṅwe tshi no itisa Luka uri a ṅwale nga u tou dodombedza ndi ngauri physician ri ḓo zwi ḓivha zwa uri ndi dokotela. Haleluya! Dokotela musi vhone vha tshi ya khaye vha tshi khou consulta vha swika vha ri ṱhoho i khou rema. Ha nga ḓo ṅwala uri ṱhoho i khou rema a ri khedzi mbili matsheloni mbili masiari mbili madekwana zwa fhelela hanefha. Dokotela u ḓo nyaga u ḓivha uri hi vha ya ḽa zwavhuḓi, hi vha ya fema zwavhuḓi, kha vha ri ndi tsheke na lulimi, kha vha ri ndi tsheke na maṱo, Kha vha ri ndi tsheke na mbilu, vha ḓivhudzisa uri izwi zwithu zwoṱhe zwi khou ṱoḓa mini kha ṱhoho i no khou rema. Haleluya! Mara ngauri dokotela ha nyagi u sokou pfa upfi ṱhoho i khou rema, u ṱoḓa tshivhangi, a ṱoḓulusisa uri ndi mini tshi no khou ita uri heinoni ṱhoho i reme. Haleluya! Ndi ngazwo na Luka sa muṅwali ho ngo sokou tou pfa mafhungo maṅwe a tshi a litsha o ralo, o vha a tshi ṅwala nga u tou dodombedza. Haleluya! Zwino kha heinoni chapter 15 ine ra khou vhala yone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi musi Yesu a tshi ḓi vha a bizi na ministry wawe, Yesu a bizi a tshi khou funza mafhungo maḓifha a Mudzimu. Hafhanoni kha chapter 15 i ri vhudza uri musi Yesu o ralo, a tshi khou funza vhalutho vhoṱhe na vhaita zwivhi vha sendela khae uri vha pfe zwine a amba. Haleluya! Hanefho kha tshigwada tshenetsho ho vha hu na Vhafarisei. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri Vhafarisei na vha maṅwalo vha gungula zwinzhi vha ri, Asuyu u ṱanganedza U ṱanganedza vhaitazwivhi a ḽa navho. Haleluya! Ngauri Vhafarisei, ri a zwi ḓivha uri ndi vhathu vhe Yesu zwe a vha a tshi ita zwone, a hu na tshine vha nga tou ri o wana right. Vho vha vha tshi dzula vha tshi khou sasaladza zwine Yesu a ita zwone. Zwino, ngauri Yesu u, o ṱanganedza vhalutho na vhaitazwivhi uri a ḽe navho, Vhafarisei vho pfa zwi songo dzudzanyea hezwi zwithu uri Ndi ngani hoyu muthu a tshi tou ḽa na vhaitazwivhi? Zwino ndi hafha hune hezwi Yesu a tshi pfa hezwo zwithu, a thoma u funza, a thoma u vha vhudza mafhungo nga zwifanyiso kana dzi-parables. Kha heyi chapter ye ra i vhala ṋamusi, hu na zwifanyiso zwiraru zwe Yesu a, a funza nga hazwo. Haleluya! Kha hezwi zwifanyiso zwiraru zwe Yesu a funza nga hazwo, tshifanyiso tsha u thoma tsho no ḓi ambiwa hafhanoni tsho vha tshi tsha nngu yo xelaho. Haleluya! Tshifanyiso tsha vhuvhili tsha vha tshi tshi tsha khoini yo xelaho. Haleluya! Tshine riṋe ra khou ḓo amba nga hatsho tshifanyiso tsha vhuraru tshine tsha vha kha inoni chapter tshe Yesu A vhona uri ndi khwine ndi tshi funza hafha fhethu nga zwifanyiso uri khamusi vhoi havha Vhafarisei vha ḓo kona u zwi pfesesa uri ndi ngani ndi tshi khou dzula kana ndi tshi khou ṱanganedza kana ndi tshi khou ḽa na vhaitazwivhi. Haleluya! Ipfi ḽa ṋamusi ḽi ri sumbedza uri tshifanyiso tshine riṋe ra khou ḓo amba ngatsho, tshine ndi tsha vhuraru hafha kha inoni chapter, Tshe Yesu a tshi shumisa is the lost son. Haleluya. Heinoni the lost son kana hoyu muṱhanngana o xelaho, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri ndi khotsi khe vha vha na vharwa vhavhili. Hafha kha vharwa havha vhavhili murathu a vha khou amba zwa uri ri kovhele ifa kana ri kovhele zwi re zwashu hu tshi kha ḓi tshila. Hafhanoni Bivhilini i ri vhudza uri a ro ngo vhuya ra pfa vhakhotsi vha tshi hana, ro ngo vhuya ra pfa khotsi vha tshi timatima kana ro ngo vhuya ra pfa khotsi vha tshi lwa nazwo izwo zwithu. Bivhili i ri vhudza uri vho ya vha kovhekanya heḽia ifa kana phrophathi nga nḓila ine zwa vha zwi khou tea u kovhaniwa ngayo. Bivhili ya Mudzimu i ri vhudza uri Hu sathu fhela na maḓuvha mangana, hoyu murathu a dzhia zwoṱhe, a kuvhanganya zwoṱhe zwe khotsi awe vha mu fha. Iṅwe vesheni i ri vhudza uri a zwi rengisa a wana tshelede. Hezwi o no ita hezwo zwithu, o no kuvhanganya heiḽa ndaka yoṱhe kana phrophathi yoṱhe yo khotsi awe vha mu divaidela, a tou bva a ṱuwa. A tou ya kule-kule hune ha vha khotsi awe ha nga tsha ḓo dovha a vha vhona. Haleluya! Ngauri o vha a khou nyaga u tshila vhutshilo as he pleases. O vha a tshi khou nyaga u vha free nga nḓila yeneyo ye a vha a khou zwi ṱoḓisa zwone, hu si na muthu a no ḓo ri, Khamusi vheani zwiṱukuṱuku ni investhele matshelo. Hu si na muthu a no ḓo ri ni khou tambisa tshelede. Hu si na muthu ane a ḓo ri ni khou hasekanya tshelede. Haleluya! Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri mutukana a ṱuwa. A ṱu, a ṱuwa a ṱo ya far, far, far away na khotsi awe, a ya kha ḽiṅwe shango. Haleluya! A haningei shangoni, a haningei shangoni, a thoma u ḽa heiḽa ndaka. Bivhili i ri, nga nḓila ya vhuhwarahwara. Haleluya! A thoma u ḽa ndaka nga nḓila ya vhuhwarahwara, ngauri zwi a vhonala na zwa uri heinoni ndaka hoyu muthu ho ngo i shumela. U i ḽa a sa pfi na tshithu ngauri ha ngo i shumela, o tou i fhiwa. Haleluya! Wo, o i fhiwa a sa vhe na mbilu ya u i vhavhalela, a i ḽa nga nḓila ya i si na vhuḓifhinduleli. Haleluya! Zwino, hoyu muṱhannga, hezwi o no squanderer that property, kana o no waster heiḽani tshelede yoṱhe, Pfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri hafho shangoni heḽo ha wa nḓala khulu. Hu tshi wa nḓala khulu, hoyu muṱhannga, ngauri o ḽa tshelede yoṱhe, kana o phusukanya ndaka yoṱhe, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri a shaya A shaya, zwa sala zwi tshi nga ha ngo vhuya a thoma a vha nazwo. Haleluya! Hu pfi o shaya, Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri o shaya. A shaya nga nḓila ine a zwo ngo vhuya zwa nga o thoma a vha nazwo. Ndi hafha a tshi tou humbula uri zwi amba uri ngauri a hu tshena zwiḽiwa, zwi amba uri hune a vha hone na dzikhonani a dzi tsheo dzo balangana ngori ha tshena. Hune a vha hone a hu tshena na muthu ane a mu rabelela ngori khotsi awe o vha sia ngei vhe vha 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 tshi nga ḓi mu rabelela. Haleluya! O sedza a zwi vhona uri na tshelede ha tshena. Ha tshena na zwiḽiwa nga nḓila ye a tou humbula u tou ya u ṱoḓa mushumo. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza uri hezwi a tshi khou ya u ṱoḓa mushumo, muthu we a mu fha mushumo a mu fha mushumo wa uri kha lise dzinguluvhe dzawe. Hedzi dzinguluvhe dzi khou lisiwa, ene u ḓo shuma u dzi fida, ngauri nga lutendo lwa havhaḽa vhathu vha kale, Dzi nguluvhe no vha ni sa tendelwi u i kwama kana u i fida. Zwino havha muhulwane ngauri vhone vho fuwa nguluvhe ende nga mulayo wa tshetsho tshifhinga nguluvhe no vha ni sa tendelwi u i fara kana u i fida, ndi he vha thola hoyu muṱhannga uri u ḓo shuma u itani u vha fidela dzinguluvhe hedzi. Zwino ngauri u khou pfa nḓala ndi hafha a tshi tou humbula na u itani na u tou shera mufumbu na nguluvhe. Haleluya! Habe vha humbula uri ndi muthu we a vha a na zwoṱhe, o fhiwa zwoṱhe nga khotsi awe. A zwi tambisa nga nḓila ine a sala a tshi shaya lune a tou pfa uri na mufumbu wa nguluvhe ndi khwine. Mara mafhungo ane nda khou a funa kha zwithu zwoṱhe zwe hoyu muṱhannga a, a, a ṱangana nazwo kana a zwi ita, ndi zwa uri ḽiṅwe ḓuvha o ri o dzula, o ri o dzula kana o ri a khou lisa dzinguluvhe, zwa ri swikisa hafha kha, kha vese ye ra i vhala ṋamusi. Vese ye ra i vhala ṋamusi i no ri, At last he came to his senses. Hallelujah. Amen. At last he came to his senses. Zwi amba uri hezwi a khou ḓi laṱekanya ndaka heiḽani eh, hu nga vha ho vha hu si ene ngauri ṋamusi hafha kha inoni chapter kha vese ye ra thoma ngayo i ri At last he came to his senses and said, All my father's hired workers have more than they can eat. And here I am about to starve. Hallelujah. Amen. He came to his senses. Zwi amba uri o dzula a ḓi ṱoḓulusa a ḓiwana uri hangeini ha khotsi angai Hu na vhashumi vhanzhi vhane vha na zwinzhi zwa u ḽa, vha na even more, vha na zwine vha ḽa zwi a dovha zwa sala, mara nṋe khezwi ndo dzula hafha ndi khou tambula. Haleluya! Ndo dzula hafha ndi na nḓala. Ndo dzula hafha ndo phusukanya zwoṱhe zwe khotsi angai vho vha vho mpha zwone. Ndo dzula hafha hu si uri nṋe ndo tou bebiwa ndi tshishai, hu si uri nṋe ndo tou bebiwa ndi si na. Ndo dzula hafha nga mafhungo a uri nṋe ndo ḽa thundu nga nḓila ya vhuhwarahwara. Haleluya! Nṋe ndo dzula hafha ngauri ndo ṱuwa tsini-tsini na khotsi anga vhane khamusi vho vha vha tshi nga n-advaisa, vhane khamusi vho vha vha tshi nga n-gaida kha zwifhio na zwifhio uri heinoni ndaka ndi songo i phusukanya nga nḓila ye nda i phusukanya ngayo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, At last he came to his senses. Haleluya! Haya mafhungo a hetshinoni tshifanyiso tsha hoyunoni muṱhannga na khotsi awe tshi amba na riṋe nga nḓila-ḓe ṋamusi? Hetshinoni tshifanyiso tshi ri sumbedza uri riṋe ri a kona u humbela zwithu phanḓa ha Mudzimu. Ri a kona u rabela, ri a kona u lila, ra ri Mudzimu ri khou humbela zwikene, Mudzimu ri khou humbela zwikene. Mudzimu a ri fha zwone nga u fulufhedzea. Haleluya! Mudzimu ndi khou humbela mbingano yavhuḓi, Mudzimu ndi khou humbela tshelede, Mudzimu ndi khou humbela uri ndi bvelele, Mudzimu ndi khou humbela phuromosheni e, mushumoni wanga. Mudzimu a vha fha hezwo zwithu nga nḓila ya u fulufhedzea. Haleluya! Mudzimu a sa lwe navho, Mudzimu a vha fhaṱutshedza lwa u tou inga. Haleluya! Hetshi tshifanyiso tshi khou amba na riṋe e, kha ḓuvha ḽa ṋamusi uri musi hezwi riṋe Ro no, ro no fhaṱutshedziwa nga Mudzimu. Kana tshifanyiso hetshi ndi nga amba uri musi riṋe ro no fhaṱutshedziwa nga Mudzimu, O no ri fha zwoṱhe zwine ra khou zwi lila, ra zwi vhona uri nangoho riṋe a ri tsha shaya tshithu. Zwine riṋe ra. anzela u ita zwone ndi u mbo ḓi tou ṱuwa tsini na Mudzimu. Ra tou ṱuwa ra tou ya kule-kule na Mudzimu ngauri ri vho pfa uri Mudzimu a ri tsha mu nida anymore ngauri riṋe ro no fara, ro no wana zwe Mudzimu vha ri itela zwone, vho no ri blessa, ra mbo ḓi hangwa ra tou ṱuwa ṱuwa kule-kule tsini na Mudzimu, ra ṱuwa kule-kule na kereke. Haleluya! Ra mbo ḓi sokou thoma u vha bizi. Habe ri khou vha bizi nga zwithu zwe Mudzimu vha tou ri fha. Haleluya! I tshi ri Sondaha, I'm too busy. I tshi ri, ri tshi ri kereke, I'm too busy. Ri tshi ri u tou rabela vho fhedzi one hour, I'm too busy. Ndi uri ra ḓa ra vha bizi mara nga zwithu zwe Mudzimu a tou ri fhaṱutshedza. Hezwi o no ri fhaṱutshedza, riṋe a ri tsha kona u vhuya ra ri ri a livhuwa. We are always busy. Haleluya. We are always busy. Mara Mudzimu hezwi zwine ra vha nazwo, zwine riṋe ri khou vha busy nazwo, ndi zwe a tou ri fhaṱutshedza. Ro no wana promotion mushumoni, I am too busy. Ro no wana goloi khamusi ye nṋe nda ri ndi khou i tama, Hezwi o no mpha Mudzimu, I am too busy. Zwa zwino hu khou ḓa dzi, dzi, dzi holodei dzine hu vha hu khou, riṋe Vhakriste ndi riṋe rine ra tea u dzi honara the most, mara vha ḓo vhona, we will be too busy. Hallelujah. We'll be too busy in such a way ine a Good Friday ine ra ri fhano ndi yone ine ra tea u i onaresa ngauri kereke yashu i to amba nga tshone tshifhambano. Ho vha khou ambeswa nga tshifhambano ṋamusi. Mara vha vhone, vha vhone zwauri musi riṋe ro no ṱuwa Mudzimuni hu itea mini. We'll be too busy. Hallelujah. Blessings hedzi dzine Mudzimu vha vha vho ri fha dzone kana musi riṋe ro lila kana Kana ro imba ra ri, Murena, ipfa thabelo yanga, uri zwoṱhe zwine nda zwi shaya zwi bvelele. Haleluya! Hezwi ro no imba nangoho Mudzimu, ngauri Mudzimu ndi Mudzimu wa u fulufhedzea, ngauri Mudzimu ndi Mudzimu a konaho, ndi Mudzimu a sa balelwi, nangoho a ri fha idzo dzi blessings, a zwi ita nga u fulufhedzea. Hezwi ro no fhedza, ra ya shangoni to squander those blessings. Haleluya. Ri tshi bva afho ri khou ya shangoni to squander those blessings. Ra hangwa uri hezwi ri tshi ya shangoni ndi hone ri khou ḓilaṱekanya, ndi hone ri khou laṱa vhutshilo hashu. Zwenezwiḽa zwe Mudzimu vha vha vho ri fha ri khou zwi phusukanya. Vhutshilo vhune nṋe nda vha ndo, ndo, ndo vhu fhiwa nga Mudzimu, tshiṅwe tshifhinga ndi khou vhu phusukanya in such a way ine na u vhuya kha Khotsi nda si tsha zwi kona. Tshiṅwe tshifhinga vha wana uri ngauri nṋe ndo no furalela Mudzimu kana ndo no ṱuwa Mudzimuni o mphaṱutshedzaho, ndi tshi swika ngeni shangoni ndi khou shaya lwa u shaya. Ndi sokou vhona tshiṅwe na tshiṅwe kha nṋe tshi sa tshimbili. Ndi sokou vhona u nga ndi khou tovholiwa. Dzikhonani dzanga dzo no nṱutshela ngauri a thi tshena zwo vha entertainer ngazwo. Ndi sokou vhona nṋe ndo no vha muthu wa maṱhupho. Ndi vhona ndo no vha muvhili wanga wo no vha wa malwadze. Ngauri mini? Ndo ṱuwa Mudzimuni. Haleluya! Hu na vhathu kana roṱhe ri tou zwi ḓivha zwavhuḓi-vhuḓi zwa uri zwoṱhe zwine riṋe ra ita kana riṋe zwine ra vha nazwo ro tondwa nga Mudzimu. Ndi dzi blessings dzi no bva ha Mudzimu. Khombo ndi ene ya uri hezwi Mudzimu riṋe o no ri o no ri o no o no ri blessa kana o no ri fhaṱutshedza ri mbo ḓi tou ṱuwa. Ri mbo ḓi tou ṱuwa. Vhaṅwe upfi vha tshi ṱuwa vha ita no amba uri a tho ngo tou a tho ngo litsha Mudzimu ndo tou litsha kereke. Haleluya. Vha khou lingedza u zwi justify. A tho ngo tou litsha Mudzimu ndo tou litsha kereke. Haleluya. Mara zwino na hanefha kerekeni Hu na vhathu vhane vho ḓa kerekeni mara a vho ngo ḓa Mudzimuni. Mudzimu ndi kale vho bva khae. Ndi kale vha kule nae. Mara vho ḓa kerekeni mara a vho ngo ḓa Mudzimuni. Haleluya. Ende vha khou tshila vhutshilo honovhu ha u phusukanya zwe Mudzimu a vha fhaṱutshedza ngazwo. Vha khou tshila vhutshilo ha u squandara the property ye Mudzimu a vha avhela nga u fulufhedzea. Vha khou waster na tshifhinga tshe Mudzimu a vha fha uri vha mu rende, vha mu khoḓe vha fhano shangoni. Haleluya! Ṋamusi nṋe ndi nga amba na vhone nda ri, Sa hoyunoni muṱhanngana, come back to your senses. Yeah, amen. Haleluya! Ndi kha uri sa hoyu muṱhannga, vhone ṋamusi just come back. to your senses. Muṱhannga o dzula, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, and at last he came to his senses and said, my father's hired workers have more than they can eat. Vhone vha to zwi ḓivha zwori Mudzimuni a u shaiwi tshithu. Vha to zwi ḓivha zwori Mudzimuni a u shaiwi tshithu, Mudzimu vha ri avhela zwo ri linganaho. Haleluya! Mudzimu vha ri fha mitakalo yo ri linganaho. Tshilidzi tsha Mudzimu tshi dzula tsho alama kha riṋe ende tshi dzula tsho ri eḓana. Mara vhone vha decider u ṱuwa far far away. Haleluya. Mara ndi takala uri at last he came back to his senses. A ḓi humbula, a ḓi wana uri nṋe ndi na khotsi, khotsi vha sa shayi tshithu, ha khotsi anga a hu shaiwi, vho ita na u thola vhathu vhane zwiḽiwa ndi phamuphamu. Nṋe mara khezwi. Khezwi nṋe ndi khou itani? Ndi khou ḽa na nguluvhe. Ndi khou ḽa mufumbu wa nguluvhe. U nga ri maṱavhelo a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri nga ḓirudza dzimbiluni dzashu kana ri nga dzula ra ḓiwanulusa ra vhuya kha dzi sense dzashu uri idzi dzi blessings dze nṋe Mudzimu vha mpha ṋamusi a thi khou dzi shumisana sa excuse yo sa ḓa hune vhaṅwe vha kuvhangana hone. Dzi blessings dze nṋe Mudzimu vha ntonda ngadzo a dzi thi khou dzi shuma thi khou dzi shumisana sa excuse ya uri ndi songo shumela Mudzimu hafhanoni kerekeni ngauri I am too busy. Haleluya. Habe hangei nnḓa vhone eh, zwi a kona u vhonala uri vhone ndi zwone vha ri vha dzhena kereke mara ra to ri hu na hezwi ende thi zwino na maimo ri a funa riṋe ra to fhiwa vhuimo mara pfhi miṱangano i ḓo farwa nga sondaha nga 10 vhone vha mbo ḓi luza sense Vha mbo ḓi luza sense ende in such a way ine tshiṅwe tshifhinga muṅwe a ri, Hai, havhanoni mara vha tou nga nga thene vha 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 kerekeni. Vha vhone muṋe vha dovha vha fhindula vhe, Hai, yanga i dini ḓa vhege i ḓaho. Vho luza sense ya zwine vha khou tshilela zwone vhutshiloni. Haleluya! Vha ri yanga i dini, ndi ḓo ya vhege i ḓaho. Vha khou ṱuwa gai? Mudzimuni. Haleluya! Ndo ri ḽiṅwe ḓuvha vhukati ha vhege ndi tshi khou tshimbila tsini na iṅwe mosque, ndi khou vhona the way ine havhaḽa vhanna vha khou hwenya ngayo, yo vha i 5. Ndi khou vhona nga nḓila ine havhaḽa vhanna vha khou hwenya ngayo, zwi ḓo pfesesiwa zwavhuḓi nga vho ṋemba hezwi zwithu zwa zwa mosque na na vhanna havha na vhadikoni na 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 vho daho. Ngori vha dzulela nga haningei. Havhaḽa vhanna vha a hwenya vhewe vha tshi khou ya gai hune vha renda hone, a si zwone? Vha tshi khou vha hwenya nga ndi uri nda sedza a hu na no khou tshimbila vha khou hwenya vha dzhena ngo u hwenya. Honouḽa muṅwe a re nga ngomu ya vhuya thotoma u vhidzelela zwezwiḽa zwine vha vhidzelelisa vha ḓo wana vha khou hwenya. Mara riṋe ri itisa hani? Tshenezwi i tshi khou tshaya, vhege yo fhelaho vho Vho-Mamphiswana vho vhuya vha tou amba uri vhathu kereke i dzhena nga thene. Hai, ri khou ḓa ro neta. Ndi uri Mudzimuni ri khou tou ḓikombetshedza kana ri tou nga ri khou tou phushiwa, ri khou ḓa ro neta. Ndi uri ri tshi dzhena ri sokou nga vhathu vho mangalaho, vho tshuwaho, ndi uri ro neta. Hu tshi pfi kha ri imbe, ro neta nna. Come back to your senses. Hallelujah. Heḽi ipfi ḽe vhone vha ḽi fhiwa nga Mudzimu, vha ḓivha muṅwe u khou tou ḽi tama. U khou tou ḽi tama vhone vha tshi ri, hai, a thi khou sima, hu ḓo sima vho mukene vha tshi kha ḓi kaledzana. Muṅwe u khou tou ḽi tama. Mara vhone vho ri u fhaṱutshedziwa nga iḽi ipfi, vha pfa uri naho Mudzimu a thi tsha kona na u mu renda ngaḽo. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Hoyu muṱhannga zwa u ḽa, zwa u ḽa mufumbu zwo vha zwi zwone zwithu zwine O ḓi degrader beyond belief. Ndi uri zwo vha zwi zwone zwithu zwa fhasisa. Vha vhone zwa uri o vha a khou bva gai, nṱha nṱha. Zwino nṋe ndi nga ri ṋamusi ndi vha ṱuṱuwedza uri musi vha sathu hitha fhasi, vha sathu hitha fhasi, just came back, come back to your senses. Vha sedza uri dzi blessings dze Mudzimu vha mpha vho ṱahedza mini tshine nṋe nda nga balelwa u vha renda. Vho ṱahedza mini Mudzimu tshine nṋe nda nga balelwa uri Almighty God. Haleluya. Zwino hoyu muṱhannga a tshi takuwa, a tshi takuwa uri ndi ya ha khotsi anga. Ndi ya ha khotsi anga ngauri hu na zwinzhi. Haleluya. Muṱhannga ho ngo sokou vhuya kha dzi senses dzawe, o dovha a tou ita na action ya u takuwa a humela murahu. Zwi amba uri Hovhuḽa vhutshilo ha vha khou vhu tshila a pfesesa uri ndi khwine ndi tshi vhu litsha, ndi khwine ndi tshi ṱutshela this misery life nda ya back kha vhutshilo hune khotsi anga vha mpha hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri muṱhannga a takuwa, a takuwa u khou ya murahu ha khotsi anga. Zwi amba uri hoyu muṱhannga a tshi takuwa o vhona uri na dzedziḽa khonani dze nda vha ndi nadzo nangwe vha tou ri mini nṋe ndi khou takuwa ndi khou ya ha khotsi anga. Hanevhaḽa vhathu vhe vha vha tshi ndzhiela nṱha Nangwe vha nnyambisa hani, ndi khou ya murahu, ndi khou ya kha khotsi anga. Vhutshilo hovhunoni ha maṱhupho, vhutshilo ha u ṱhuphea ṋamani, nṋe uri ndi si tsha vhu tshila, ndi khou ya back ha khotsi anga. Haleluya! He came back to his senses. A ri, Ndi ya ha khotsi anga. Vha tshi tsa nayo i ḓo vha vhudza zwauri, Ngauri khotsi ndi khotsi wa lufuno, vheiwe. Khotsi ndi khotsi wa lufuno lu sa kalei. Ndi khotsi vha lufuno lu kanukisaho. Bivhili i ri vhudza uri vha mu vhona a tshe kule. Haleluya! Vha mu vhona a tshe kule a tshi ḓa khavho, vha tou mu kuvhatedza. Ngauri o thoma a ḓisola hangeini, a vhuya o vhuya kha dzi senses dzawe, a ri, Ndi ḓo tou swika nda ndo tshinya phanḓa ha ḽiṱaḓulu na phanḓa ha iwe khotsi anga. Haleluya! Zwi amba uri hoyu muthu o vha a khou ḓisola, a sumbedza u repenta, u rembuluwa kha maitele haya e a vha a khou tshila vhutshilo ha vhuhwarahwara. A zwi pfa zwauri zwi amba uri nga u ṱuwa tsini na khotsi anga, nṋe a thi na vhutshilo. Uri nṋe ndi vhe na vhutshilo ndi khwine ndi tshi humela gai? Ndi tshi humela ha khotsi anga, ngauri khotsi anga vha na zwinzhi zwine vha nga mpha zwone. Ṋamusi vhone vho ṱuwa Mudzimuni. Nṋe ndi nga ri kha ri edzise hoyu muṱhannga. Ri vhuye kha dzi senses dzashu, ri takuwe, ri humbele khangwelo kha Mudzimu washu. Haleluya! Kha ri endze hoyu muṱhannga, ri vhuye kha dzi senses dzashu uri naho ndo squandara kana ndo laṱekanya dzi blessings dze Mudzimu vha mpha dzone, kana ndo ṱuwa ndo ḓibvisa nda ya kule kule na Mudzimu, ndo ṱuwa nda ya kule kule na kereke, Ṋamusi ndi khou takuwa nda ya nda humbela khangwelo kha Khotsi anga. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Hoyunoni Khotsi u patient nga nḓila ine riṋe ṋamusi ro ṱuwa ri tshi vhuya ri ḓo mu wana kha ḓi vhona uḽa Mudzimu a songo shandukaho. Haleluya! Nṋe ndi nga ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kana maṱavhelo a ḓuvha ḽa ṋamusi musi ri tshi khou amba ri tshi khou pfa heḽinoni ḽipfi ḽa muṱhannga hoyu o xelaho, kha ḽi ambe na riṋe zwiṅwe zwithu. U ri, Musi riṋe ri tshi ṱuwa tsini na Mudzimu, ri ḓo swika ra tshila a misery life. Heiḽa mbingano ye vhone vha i humbela Mudzimuni uri ndi khou nyaga mbingano i no takadza, vha ḓo wana i tshi khou vha tshilisa zwiṅwe zwithu zwo ya nṱha na fhasi. Haleluya! Tshelede heiḽani ye vhane vha i humbela uri ndi khou nyaga uri ndi vhe na tshelede ya u ita hezwi na hezwi, vha ḓo wana uri i ḓo ḓa mara ya ṋoka sa tshifhango vho tshi fara nga tshanḓa. Ngauri mini? Ngauri vhone vho ṱuwa Mudzimuni. Haleluya! Ndi nga ri kha maṱavhelo a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha ri zwi ite mafhungo. Kha ri zwi ite mafhungo, ri vhuye Mudzimuni, ra sa dovhe ra shumisa dziphaṱhutshedzo dze Mudzimu vha ri fha, u ṱuwela kule na Mudzimu. Haleluya! Kha ri takuwe ri ime nga milenzhe yashu. Ndi khou nyaga uri ri imbe luimbo. Vhone vha tshi khou tou ḓihumbula. Vha khou imba luimbo vha sa khou humbulelwa nga muṅwe kana vha sa khou humbulela muṅwe. Vha tshi khou humbulela vhone vhaṋe. Vha ḓiwane vha vhuye kha dzi senses dzavho. Ri tshi fhedza u imba vha ye vha rabele uri Mudzimu kha vha mpfarise na nṋe ndi vhuye kha dzi senses dzanga. Ndi ḓa ndi tshi humbela pfarelo kha vhone uri phanḓa ha vhone na phanḓa ha Mudzimu a thi tsha kona, a thi tsha, a tho ngo tsha fanelwa na u vha ṅwana wau. Haleluya. Amen. Yesu, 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 Ipfai thabelo, thabelo yanga. Haleluya. Vhidza vhawe Murena. Vha songo lindela vha tshi thoma u rwa fhasi, vha tshi thoma u rwa fhasi vha kona u vhuya kha dzi senses dzavho. Vha songo lindela hu tshi thoma u vha na, na maṱhupho kha vhone kana hu tshi vha na tragedy ine vhone i ḓo tou vha fosa, i ḓo tou vha fosa uri vha humele Mudzimuni. Ṋamusi kha vha tou amba na ene Mudzimu vha ri, Murena, kha vha nthuse ndi vhuye kha dzi senses dzanga. Ndi kone u vhona, ndi kone u vhuya kha vhone vhane vha ḓo ngaida, ndi kone u vhuya kha vhone Mudzimu vhane vha ḓo ntsireledza, ndi kone u vhuya kha vhone Mudzimu muhulu, ndi kone u vhuya kha vhone Mudzimu a sa ṱuwi, Mudzimu a sa laṱedzi. Yesu, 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 ipfa thabelo, thabelo yanga. Haleluya. Oh, tshi vhidza vhaṅwe Murena, u songo. Vha zwi ambe uri ṋamusi, ṋamusi ndi khou shaya, ṋamusi ndi khou ḽa na mifumbu ya nguluvhe. Ende tshivhangi a si muṅwe muthu, tshivhangi a si khonani yanga, tshivhangi a si mianga, tshivhangi a si khotsi anga, tshivhangi ndi nṋe muṋe ngauri nda ṱuwa Mudzimuni. Zwino ngauri ndi khou humbela Mudzimu uri ndi vhuye kha dzi senses dzanga, ndi humbela khangwelo ndi vhuye ngeyo ha iwe hu re na zwiḽiwa zwinzhi. Yesu, Yesu.